Tabe' pasumbungan pudukkanni dio mai taruk bulanna inde dao rara' lan te patirassangka lan rante kalua'. Ko iatu rombongan dako' gelombang kedua, keluarga diong mai Rembon sebagian. La tongkon tama te rante kalua', la situru' kamarintinan ba'tu to ma'badong. Dadi kita ole pasumbungan pudukkan dio mai keluarga, iatu kitanna tomatuangki siulu'ki to ma'badong inde tondok, ianna gelombang kedua dako', tamelayo-layo dolo mangiru-iru kopi, na soro' tu kamarintinanna keluarga iong mai Rembon dako', tamane kita utama. Yo, untuk gelombang ketiga. Yo, jadi iate gelombang kedua, la melayoki to ma'badong inde tondok. Na to keluarga ma'badong iong mai Rembon tu la situru' tama te gelombang kedua dako'. Kurre sumanga'. Iya. Informasi persiapan. Yaitu nomor pondok 4445, tabe' takasongkan tu data parokkai. Nomor pondok 4445, takasongkan, itu panitia. La kikua tang ubu'pa takala'pa parai te mai lopakanna lipu sanda kasalle. Tang sisamma takalambananpa wainna Pong Talomba Tanete. Tapatobang dikollong lindo mairi'. Apa ko la kikua mangka siamiki' sitiro lindo to ma'rapu tallang, upu' siamiki' simante perupangga to ma'kapunan nao', ullendu'i sangkapuran pangan diong sangpelambaran bolu. Anna la bayu selle' namo la dodo sangkalamma' namo kelaindekan mangaku komba mangngore tanda tinaran la mempala' patomali diong suleng karara'ta. Kumua ko Tontong bangki sanda tonganni dio batang dikaleki, kumua makamban tang kilambi'na masirri manapa' tang kikaratuinna diong suleng karara'ta massola nasang. Belanna kami dikka' to ma'rapu, angka to ma'kaponan ao' sisibangkan to salebu' do tangngana langi' ten to gaun do parara'na Batara. Ke tikoka tang ponnoi langi', kumararak tang sundun di Batara. Susi muragangki kami mintu' to ma'rapu, mentengkekan siulang katang palambiran, mengkedengkan sikadende katang maupuran. Iko tang unisse mani tang nampa te mai sorongan sepu', tang pemarange mani panglisuan na rantian tuyu taron sappa di garaman kilempan di kaliling. Iaraka duka den di mani kada sangbuku sangpati paulelean, torro makairi diong suleng karara'ta. Ondong raka kami inde to dipogandang doi miti pa'buntuan kada, to ganna' titanan lalikan. Tang ma'kada tongan mani randan dipudukki, tang ma'tundu malesei mani dara tongga buka lengko nalilaki. Na tang makassa' mo dikka' kipobala kollong, tang manimpa mo kipokalambu bamba penaa. Laki kua mintu' nakatang palambiran makalima, nakatang mapuran tabena mellang bangir ke balangka ana buntu do layuk na tanete. Na iri' merangin bara' tamo to pangngala' tamma na simboi darinding, tamo to kurra manapa'. Denna sia upa' tapoupa' paraya, tapoparaya. Na susi aki' dia peluan tenta leongo peuranan pu'pu' rokko marin litak diong mangapi' na tana. Na manda' sambo batunna bintin tana karorongna. Tatontong unnangkaran kada misa' pandanan tengku situru'. Tatontong la sangkutu banne tu'tuan la sangbokean boran. Na kikua tabe' tapataran rampa' taringa doanta tapaliran suling sayo kata. Kilambi' pe dio batang dikaleta sangarara'ta pa'gantianan bulawanta. Iamo tu katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Mudding, keluarga almarhum Sene Mudding, Leatung Penanian, tutun ma'tangke assuru' la lidanki' tama lantang 59 selaku 62. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bati N. Tinting, Karerok, tutun ma'tangke assuru' lidanki' tama lantang 59 selaku 62. Katongkonan kamarintinanna Ne' Lapu, Ne' Lapu Kambisa, tutun ma'tangke assuru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Bangla, keluarga Ne' Bangla Sibunuan, tutun ma'tangke assuru'. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Inas, keluarga Ne' Inas To' Batu Sibunuan, tutun ma'tangke assuru'. Mintu' to la umpasunduki katongkonan lidan tama lantang 59 selaku 62. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Mama Yeskel, Mama Yeskel Sibunuan, mempatumali tutun kaboro' lako Papa Cilia, la mentamaki lantang 54 selaku 56. Katongkonan kamarintinanna Ne' Malpin Sibunuan, mempatumali tutun kaboro' lako si Papa Cilia, la mentamaki lantang 54 selaku 56. Katongkonan kamarintinanna Papa Milse, Papa Milse Sibunuan, mempatumali tutun kaboro' lako sia Papa'na Sobon CS, la mentamaki lantang 38 selaku 41. Katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Jani, keluarga Ne' Jani Sibunuan, tutun ma'tangke assuru', la tamaki lantang 59 selaku 62. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ike, Nene' Ike Karakayu, mempatumali lako si Papa Anti, la mentamaki lantang nomoro 2 selaku nomoro 5. Katongkonan kamarintinanna Mama Noel, Mama Noel dio mai Sangata, mempatumali lako si Nene' Ila, la mentamaki lantang 51 selaku 53. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ike, Nene' Ike Karakayu, mempatumali lako sia Papa'na Sobon, la tamaki lantang 38 selaku 41. Sitarru'na katongkonan kamarintinanna Nene' Ike, Nene' Ike Karakayu, mempatumali tutun kaboro' lako sia Nene'na Ila, la mentamaki lantang 51 selaku 53. Katongkonan kamarintinanna Nene' Ike Karakayu, tutun ma'tangke assuru', la tamaki lantang 59 selaku 62. Katongkonan kamarintinanna keluarga Mama Patintingan dio mai Surabaya, mempatumali lako sia Papa'na Anti, la tamaki lantang nomoro 2 selaku nomoro 5. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Tammu Sibunuan, tutun ma'tangke assuru', la tamaki lantang 59 selaku 62. Katongkonan kamarintinanna sia Bapa' Insinyur Daniel Sarambu dio mai Makassar, mempatumali lako sia Bapa'na Roni, la tamaki lantang 16 selaku 19. Katongkonan kamarintinanna keluarga Bapa' Sandi Allibai, mempatumali tutun kaboro' lako sia Bapa'na Sobon, La tamaki' lantang 32 sae lako 41, katongkonan kamarintinanna keluarga Bapak Sandi Allibai, mempatumali lako sia Bapak Simon. La tamaki' lantang 10 sae lako 15, katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Sandi Karakayu, mempatumali lako sia mama'na Deden. La tamaki' lantang nomor 6 sae lako 9, katongkonan kamarintinanna keluarga Ne' Sandi Karakayu, tu'tun ma'tangke suru'. La tamaki' lantang 59, 62, katongkonan kamarintinanna anak Ne' Sandi Tumanete, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia mama'na Iel. La tamaki' lantang nomor 24 sae lako 27, katongkonan kamarintinanna Papa Rosi Bena, mempatumali lako sia nene'na Alin. La tamaki' lantang 24 sae lako 27, katongkonan kamarintinanna Papa Yulman, Papa Yulman Bena, mempatumali lako sia Mama Iel. La tamaki' lantang 24 sae lako 27, katongkonan kamarintinanna Papa Ransi dio mai Manokwari, mempatumali lako sia bapa'na Iki. La tamaki' lantang 34 sae lako 37, katongkonan kamarintinanna Papa Assi Karakayu, mempatumali lako sia mama'na Deden. La tamaki' lantang nomor 6 sae lako 9, katongkonan kamarintinanna keluarga almarhum Ne' Lino Sibunuan, mempatumali lako sia bapa'na Sobon. La tamaki' lantang 38 sae lako 41, katongkonan kamarintinanna Papa Roli, Papa Roli io mai Berau Kalimantan, mempatumali tu'tun kaboro' lako Esra. La tamaki' lantang nomor 2 sae lako lantang nomor 5. Na kikua la susimo sangrara'ta pa'gantianan bulawanta, kilambi' dao mai te pa'buntuan kada. Na kikambe mellong, kiumbu keulang maki' suleng karara'ta, tatumengka kaboro' lako te inang mangka napasadiangki' to ma'rapu. Denna sia upa' na katongkonanta la sumpu langngan lolokna, la upu' pendaunanna, na tang pennallakan tang pessani sia. Rombonganna apa? Bapak Oni Nabire Papua, rombonganna Nene' Kembar Rembon, rombonganna Nene' Manne Kambisa, rombonganna almarhumah Ne' Sikka Sarapung, rombonganna Sindi Biak Papua, rombonganna Soesa Biak Papua, rombonganna keluarga almarhum Ne' Tanan Sarapung, rombonganna Nene' Firman Rembon, rombonganna Bapak Firman di Gaya Papua, rombonganna S. Timbang Rambakulu, rombonganna Indo' Lai Bintang, Indo' Lai Bintan Mangontan, Tondok Bangla Tokesan, rombonganna Bapak Rehan Nabire, rombonganna Bapak Ransi Manokwari, rombonganna Bapak Rehan Nabire, rombonganna Bapak Eder Turunan, rombonganna Ne' Gipra Makula, rombonganna Ne' Citra Makula, rombonganna Ne' Peri Makula, rombonganna Ne' Cecil Kaero, rombonganna Ne' Robin Borong, rombonganna Nene' Gede Wala, rombonganna Nene' Uban Makula, rombonganna Ne' Lisa Pedatuan Kaero, rombonganna Ne' Ama Makula, rombonganna Nene' Ros Makula Ronting, rombonganna Nene' Gideon Gerogot Kalimantan Timur, rombonganna Bapak Gideon Gerogot Kalimantan Timur. Iyo, dadi nasang tu saudara salubuku tu la lendu' rokko te ada'na rante kalua'. Keluarga Bapak Sandi. Toding-todingna keluarga Bapak Sandi. Toding-todingna keluarga Nenek Sandi. Toding-todingna keluarga almarhum Nek Tambo. Toding-todingna keluarga Insinyur Daniel Sarambu. Toding-todingna keluarga Nenek Ike. Toding-todingna keluarga Nenek Ike. Toding-todingna keluarga Nenek Ike. Toding-todingna keluarga Mama Patintingan. Toding-todingna keluarga almarhum Nek Muding. Toding-todingna keluarga Bati Nek Tinting. Toding-todingna keluarga Nek Lapu. Toding-todingna keluarga Nek Bangla. Tabe' takaringannipi kaleta ta sennale te toding-todingna diong boko' panamparan. Ra'ba oi sangsalu rekke, langngan oi sangminanga lambe'. Mangngirika kupokada, la kutule-tuleranni. Sombo bonganna kinallo lalanna, sola barra' maisona, natuean tangkean suru', nalalanan lindo sara'ka. Ra'ba oi ula' balu lan mangngarran. Endekoi dado pongka kema-kema sando urrissoi sinna. Masiri' matameng kita. Mallun-mallun tikkan ara'. Nadoloan te mai taruk bulawanna lindona bulan nalalanan. Lolosu kandaurena barrena allo, lendu' tama te rante kalua', tasik tama te tandung kalonaran. Langngan oi papassapu mawa', endekoi songko' siling-siling. Angga to dipobukun na buangin, to dipotarongkona asik, to dipolollo'na sendana. Siambara lamba' sibarrung barana' to dipotanduk taranggana tondok dipopampang na pangleon. Limbong madatu rokko te rante kalua'. Tasik makaraeng rokko te tandung kalonaran. Langnganni siambara lamba' sibarrung barana', salombe' parerung tinting paonganan balusu dirapa'. Angga to dipotande matoto'na lepongan tondok dipobalimbing kalua'na pentutuan lipu. Susito buntu menono, ten to tanete lumembang susi sarita to lamban ten to unnorong. Nakua aku batingku pango'tonan marioku, balo tongan kada misa' pandanan tengko situru'. Mangngirika kupokada, la kutule-tuleranni. Anna ratu sangke'deran ma'riu sangtiumbaran. Mengkara'pa ilan te allo totemo, lan te kulla' dirande lula. Inang senga' ia ada'na rante kalua', inang lain ia sangka'na tandung kalonaran. Metundan mali' lako lelean uran, meruyang kaboro' lako randanna langi'. Pakapana metundan sangkaraengna lako ba'bana lembang, meruyang samalandona lako pentutuan lipu. Natorro siarrang lendu' tama te ada'na rante kalua' unnisung sisoloan tasik tama te tandung kalonaran. Makamban masirri manapa' rara makamban. Tu unnola langi' kalua' tu mete batara asi-asian, pakapana unnola tasik kalua' tu mete bombang sirarian. La kukua tondok rongko' to natondo' tanete batu lapparan. Tondok malompo masapi makampipi bai tora. Nene' ditimba burana. Disiok tang sore-sore, lumpa-lumpana kebendanni bongana gau' tunannang salekona samara bisara. Ditoean tangkean suru' tama rante kalua' disaladanan. Lindo saraka tama tandung kalonaran. Tiumba padang ri Nabire, dolloko padang ri Papua, langngan siallu', sitanda masiang rara makamban tiumba padang ri Biak. Langngan duka siaga kalamba sibarru barana. Pantaranakna lili'na, basse tangngana tallu lembangna padang di Sangalla', makalima'na panglolloanna banua a'pa', pa'tendengna isungan ganna' siduanan. Langngan sayo kalamba sibarru barana'. Angga to dipomanangnga rara'na, padang dibasse tangngana. To dipoa'riri posi'na, padang dikabarrean allo. Dili' basse tangngana, padang disangalla' pa'gantiananna. Langngan duka siambara lamba sibarrung barana'. To nenne' dilando lalanni kalimbuang bobana direkke, dilangka pa'taunanni panambutang ma'tinna, dipopedampi to tiang. Dipopetamba to lakang, tondok ri makula' pa'gantianan mala'bi'na. Tongkon pantarisan makaraengna pangloloanna gandang boro lammai padang ri Sarapung. Pantaranakna Puang to Gandang, padende-dendena Datu Muane, siambara lamba sibarrung barana'. To dipoa'riri posi'na, to dipomanangnga rara'na, basse tangngana, tallu lembangna tondok ri Sangalla', padang ri Tumanete. Tongkon duka pantarisan mala'bi'na. Angga to umpentionganni bapa mawa'na Datu Matampu', to umpentirurungi sanikkan daurena Karaeng Kabotoan Kulla', angga lembang di ma'dika mata sakke, tiumba padang di Rembon pa'gantiananna. Sangpaliliranna bulian massa'bu doke ma'riu. To tirandukkannan bottona padang ri Turunan. Siambara lamba sibarrung barana' padang ri Kaero. Langngan sibarrung barana', rara makamban to tiranduk palasa makati tanduk beuaran to umpenandai bambana rada'. Kedenni serre lampung lumingka masiang lan lili'na padang ri basse tangngana tiumba padang ri Tokesan. Langngan sayo kalamba sibarru barana'. Angga pantaranakna padang di Palopo pangloloanna Sarui Gading pa'tendengna Batara Guru. Mellindo duka tampa rapa'na kenden pantarisan mala'bi'na. Angga lili'na Kalelean Uran tiumba padang di Kalimantan. Langngan duka mellindo tampa rapa'na kenden pantarisan mala'bi'na. Lili'na padang di Kaero, padang nataranak tongkonan layuk naisungan loloan isungan pa'kalandoan. Natuntang tibungka' ba'ba manikna inde lantang tau la'bi'. Ra'dan tikillang somba ditagarinna inde garu'ga ampu lembang. Nanai sissare gayang te mai bukunna buangin. Messali rara' te mai tarongkona asik, lollo'na sendana lalong. La lenga urrundunan bulo ada'na lembang. La untete malangan dandan paleleanna pentutuanna koli-koli rara'. Tongkonmi batu rupanna te mai rara makamban buku tang sipeaderan, ma'limbu-limbu kaluku lan te palisu rara'na lepongan bulan, la ussauran bating. Nakuami duka batingki kami sulle to gandang, marioki kami solon to bombongan. Koe rara' ke mamma'ko tana, ke matindoko daenan. Mamma'ko nabumbung bating, nasamboi rio-rio. Angga batingki to Rembon, marioki to Kalambunan. Mupokinalloi lalan, mupobokong kalambanan, langngan bambana suruga, tongkonanna to ma'patongan. Angga lili'na Kalelean Uran tiumba padang di Kalimantan. Langngan duka mellindo tampa rapa'na kenden pantarisan mala'bi'na. Lili'na padang di Kaero, padang nataranak tongkonan layuk naisungan loloan isungan pa'kalandoan. Natuntang tibungka' ba'ba manikna inde lantang tau la'bi'. Ra'dan tikillang somba ditagarinna inde garuga ampu lembang. Nanaisi sare gayang te mai bukunna buangin. Kunirara. Tongkonmi batu rupanna. Te mai rara makamban buku tang sipeaderan, ma'limbu-limbu kaluku lan te palisu rara'na lepongan bulan, la ussauran bating. Nasamboi rio-rio, angga bating kito rembon, mario kito kalambunan, mupokinalloi lalan, mupobokong kalambanan, langngan bambana suruga, tongkonanna to ma'patongan. Apa rata marassan ungkala' paparaya burana padang wai ombo' di Batu Pirri' kananna Pong Talomba Tanete. Kikua tabe' langngankanni tang la umpassarrinni langi'-langi'ta, rekkekanni tang la umpantarai anga' daoanta. Belanna la rokkokan duka ma'mere salu diong la ma'passarandanan, la ussilabannan kada katang palambiran dio mai to ma'rapu tallang, la umbille pantasi bisara katang maupuran dio mai to ma'kaponan ao', kumua tang palambi' tang ditungkanan, tang padete' tang dianggai. Apa belanna inde ria duka ga'tuan sunga' tinaran bamba penaa, tu magasa duka batu mabanda' nalaulung, napourung makamban te mai dikatumangnga-mangngainna. Nakuami batingna to ma'rapu tallang, mariona to ma'kaponan ao'. Mintu' katang palambiran, katang maupuran lidan lan te rante kalua', lan te rarukna katongkonan. Tang la talanmo madiong ba'teng dio batang dikaleta, tang la takangkanan maturu-turina dio tondon to batangta. Belanna ke kitiro-tiroki' mati' tungka kipata'pai mata, tae' miriki' lindona leko'. Pantarisan to lelean uran, kita nasang duka te umbating. Ondong rika makambanmo lalanna te mai kaso sitamben. Dikki'mo lambananna te mai bara' siipinan, dadimo buanna rampanan kapa', kombong ta'binna passullean allo, napomakambanmo te mai takinan pia, napomabidanganmo te mai semberan lotong ulu. Tete manikita tengka tama te rante kalua', mengkara'pa tama te tandung kalonaran, ussoyan kambutu' rara'ta, umpalidan katongkonan. Langngan la kikambio santung sangarara'ta. Rekke la kika'bi' riti bulaan pa'gantianan makaraengta, tang la napotiramban tua'ta, tang la napoli'pang parayanta. Situru' inan tu la tanai umpasundun katongkonanta. Iamotu sangsiturusan sangtiangkaranna, sia yakin Titus Sipa' Rante Allo. Yakin Titus Sipa' Rante Allo. Rante La'bi', rampo ma'rendenan tedong, tiumba ma'tokonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Aska Rupang. Katongkonan kamarintinanna Bapa' Oni, Bapa' Oni ba'tu Se'ne Abi, Nabire. Oe, todi-todi kete. Rampo ma'rendenan tedong, tiumba ma'tokonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Aska Rupang. Oe, todi-todi kete. Katongkonan kamarintinanna Papa' Ransi, sia Papa'na Ransi dio mai Manokwari, rampo ma'rendenan tedong, tiumba ma'tokonan laki, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa'na Igi. La lidanki' tama lantang 34 sae lako 37. Katongkonan kamarintinanna Ne' Fira, Ne' Fira Bena, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Papa'na Kembar. Weh, todi-todi ate. La tamaki' lantang 42 sae lako 45. Katongkonan kamarintinanna sia Agus. Sia Agus Patintingan ba'tu sia Ne' Eka, dio mai Nabire Papua, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Nyonya Lukas Rupang. Oe, todi-todi ate. La tamaki' lantang 30 sae lako 33. Katongkonan kamarintinanna Indo' Lai' Bintang Mangontan, sia Indo' Lai' Bintang Mangontan, Tondok Bangla' to Kesan, belanna taruk to siosso', mimi' to siturandadi, tu'tun ma'tangke assuru'. Oe, todi-todi ate. La lidanki' tama lantang 59 sae lako 62. Katongkonan kamarintinanna sia Aris Patintingan ba'tu sia Papa'na Alin, dio mai Nabire Papua, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Aska Rupang. Oe, todi-todi ate. La tamaki' lantang 34 sae lako 37. Katongkonan kamarintinanna sia Libra Bidaga ba'tu sia Papa' Selo, dio mai Intan Jaya Papua, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Nene'na Sara. Oe, todi-todi ate. La tamaki' lantang 30 sae lako 33. Katongkonan kamarintinanna sia Albertinus Bonden, dio mai Nabire Papua, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Nopir Rupang. Oe, todi-todi ate. La tamaki' lantang 30 sae lako 33. Katongkonan kamarintinanna. Katongkonan kamarintinanna Sira, dio mai Nabire Papua, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Nopir Rupang. Oe, todi-todi ate. Katongkonan kamarintinanna sia Papa'na Eka, dio mai Nabire Papua, mempatumali tu'tun kaboro' lako sia Nopir Rupang. Oe, todi-todi ate. Katongkonan kamarintinanna Papa Oni ba'tu sia nene'na Abi dawai Nabire Papua. Mempatu malitutun kaboro' lako sia Nopi Rupang. Hoi, tering-tering ate. Mintu'na to la lidanki' tama lantang nomoro 30 sae lako 33. Katongkonan kamarintinanna Papa Oni ba'tu sia Ne' Abi dio mai Nabire Papua. Mempatu malitutun kaboro' lako sia bapa'na Lexi. Hoi, tering-tering ate. La tamaki' lantang 28 sae lako 29. Katongkonan kamarintinanna sia nene'na Kembar diong mai Rembon. Mempatu malitutun kaboro' lako sia bapa'na Sobor. Hoi, tering-tering ate. La tamaki' lantang 38 sae lako 41. Katongkonan kamarintinanna Ne' Manne, Ne' Manne Kambisa. Mempatu malitutun kaboro' lako sia nene'na Alin. Hoi, tering-tering ate. La tamaki' lantang 24 sae lako 27. Katongkonan kamarintinanna keluarga almarhumah Ne' Sikka, keluarga almarhumah Ne' Sikka Sarapung, tutun ma'tangkian suru'. Tering-tering ate. La tamaki' lantang 59 sae lako 62. Katongkonan kamarintinanna Sindi dio mai Biak Papua. Mempatu malitutun kaboro' lako sia Pak Simon. Hoi, tering-tering ate. La tamaki' lantang nomoro 90 sae lako 95. Rombonganna So Esa, rombonganna So Esa Biak Papua. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Pak Simon. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang nomoro 10 sitarru' lantang nomoro 95. Rombonganna keluarga almarhum Ne' Tanan, keluarga almarhum Ne' Tanan Sarapung. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Ne' Sara. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 30, 33. Rombonganna Nene' Firman, Nene' Firman Rembon. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Akasi. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 30, 33. Rombonganna Papa Firman, Papa Firman Dogia Papua. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Aska. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 24, 27. Rombonganna Estambing, Estambing Rambakulo. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Bapak Melvin. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 63, 65. Rombonganna Bapak Rehan, Bapak Rehan Nabire. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Aska. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 34, 37. Rombonganna Bapak Rehan, Bapak Rehan Nabire. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Bapak Lexi. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 28, 29. Rombonganna Bapak Eder, rombonganna Bapak Eder Turunan. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Bapak Ita. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 38, 41. Rombonganna Ne' Gepri, rombonganna Ne' Gepri Makula. Tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 38, 41. Rombonganna Ne' Citra, Ne' Citra Makula, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna Ne' Peri, Ne' Peri Makula, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna Ne' Cecil, Ne' Cecil Kaero, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering. La mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna Ne' Robin, rombonganna Ne' Robin Borong, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna Nene' Gede, rombonganna Nene' Gede Uala, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna Nene' Uban, Nene' Uban Makula, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. Mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna Ne' Elisa, Ne' Elisa Pedatuan Kaero, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. Mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna keluarga Ne' Ama, keluarga Ne' Ama Uala, keluarga Ne' Ama Makula, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako. Iyo, tabe' tae' tu to napata jong te, Papa Bang ari jong, dako' patamane pakalolo. Rombonganna, Tering-tering ate. Rombonganna Nene' Eros, Nene' Eros Makula Ronting, tu rampo metanda mali' tutun kaboro' lako Papa Kembar. Hoi, tering-tering ate. La mentamaki' lantang 42, 45. Rombonganna Nenek Gideon, Nenek Gideon Gerogot Kalimantan Timur. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Iel. Toring-toring. La mentamaki' lantang 24, 27. Rombonganna Bapak Gideon, Bapak Gideon Gerogot Kalimantan Timur. Tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Iel. Toring-toring to. La indeki' lantang 24, 27. Rombonganna keluarga Ne' Ama, keluarga Ne' Ama Makula' tu rampo metanda mali' tu'tun kaboro' lako Bapak Kember. Toring-toring te. La mentamaki' lantang 42, 45. Na la kikola susimo sangrara'ta kisauran dao mai tongkonan kada, kibenan dao mai panitona pa'ulelean. La kikoroko suleng karara'ta to manda' apa nataranak inde rante kalua', bai mellongke umbukai ulang miki' suleng karara'ta. Tatumengka kaboro' lako to inang mangka napasadiangki' to ma'rapu. Denna sia upa' na katongkonanta la sumpu, lang lolokna la upu' pendaunanna. Iyo, tontong sia tu rara buku tilendok lan mai te lantang karampuan, tama'perangi tu kitanna jongna babanganna rante kalua'. Iya tu rombongan la lendu' rokko te palisunna rante kalua', rombonganna keluarga Mama Ande. Kambira Tumanete, rombonganna Nene' Ance. Batualu, rombonganna keluarga almarhum Ne' Sampe. Tokesan, rombonganna keluarga Ne' Ani. Palanta, rombonganna Bapak Fikra. Batualu, rombonganna keluarga Adi. Kalimbuang, Palu. Oi! Oi! Iyo, iatu kamunna rara buku rampo ma'tangkean suru', iatu kinallo lalammi ma'rupa bai la mipalannasang rante, na iatu la misitiroan Papa Naniel. Papa Naniel. Tiumba oi, senga' oi, dollok oi, laen oi. Penduan ponno mo te rante kalua', pentallun la kapalinan. Inang senga' toda senga'. Inang laen iake laen. Inang taruku to siosso', mimi' to siturang dadi. Manoka mellao misa, turun ma'pantala-tala. Ko iapi namane lao, mellaopi sola tondokna, turunpi sola lembang. Siulang-ulang te bating, sikadende te mario. Ke to merroro tiku tangkena, uaka'na merroro tama tasik. Manggi' rika kupokada, la kutule-tuleranni. Susira lan te allo totemo, lan te kulla' dirande lulangan. Nakoroko londong inde simbolong manik, naruyang kaboro' inde lokkon loe rara'. Susi sarita to lamban ten to unnorong. Susi salebu' tikembong ten to gaun tumararak. Banggi' rika kipokada la kitule-tuleranni. Tang tatiro rika tau, tang ta'pa rika matanta. Makamban na to ma'pasa', manimpa na to ma'tammuan, tigoyang-goyang te tandung napolalan, tiseno-seno te rante napolambanan. Masiri' mata mengkita, dikamballu bua ara'. Te disaile paruninin, ditiro pungkini-kini. Diondok-ondok lalanna, disarira lambananna, ditea' pellaoanna. Apa wai matana ampa' damo limbong naorongi, wai matanna gayang to'do damo natarapang. Wai matanna simbolong manik to'do damo nalokkon loe rara'. Dipatarantan lan te rante kalua', dipopenanan lan te tandung kalonaran. Napobayu sielle'na, napododo sangkalamma'na simbolong manik lokkon loe rara'. Rampo tapengkarapai langngan tapellalundun. Tangkatu. Tengkana rara makamban tiumba a'riri posi'na, pada dollok manangnga rara'na tondok kalindo bulanan. Langngan siang bara lamba' sibarrung barana', panglolloanna tongkonan dua, pa'tendengna banua a'pa' lan mai liku lambe'na, tasik tikalulunna, padang ri basse tangngana, padang ri Batualu. Tiumba pantarisan makaraengna, panglolloanna padang ri Tokesan pa'tendengna. Siapa tobok to tiranduk palasa makati, tanduk beuaran tumpenandai bambana rada'. Ke denni to lau lutu tombang usian dirangkang unnossa balatana, turunan diparimata ilan tongkonan layu. Siawoka lamba' sibarrung barana'. Angga taruk turiangna palisu rara'na padang di Sulawesi. Bembong bulaanna daenan di Celebes. Padang maririnna Tallo'. Tondokna kabose mabangkeng tiumba padang ri Palu. Mengkara'pa batu rupanna, pantarisan makaraengna, angga pantaranakna basse adinna, lili'na padang di Mengkendek bamba to tiangka'na tiumba padang di Ge'tengan. Koe to diong padang dipasulle gayangna tanduk tata'e. Dipasolon tarapangna takia' bassi. Padang nalepong pindan Puang Bullu Matua allo angina, tiumba padang ri Makale. Siayo kalamba, sibarrung barana', taruk turiangna padang di Mangkasa, lolo sumanikna bambana Gowa. Langngan sia kalamba sibarrung barana'. Pantaranakna sade palinggi lan mai padang di La'bo' panglolloanna to diporatu muane allo inina to kulla' mangka dipelendu'. Lan lili'na padang penanian misa' ba'bana. Tangngupu' duka mengkara'pa pantaranakna. Banua a'pa' panglolloanna isungan ganna' siduanan. Tiumba padang di Kandisa. Tang sikatonan, tang siallu. Panglolloanna randan langi', patendeng lelean uran. Tunnola langi' kalua' tumete batara asi-asian. Limbong tama te lili' lepongan bulan angga matarik allo. Limbong tama te basse kakanna tallu lembangna nanai torro ma'pasa' unnisung ma'lia-lia, napatarru' kalingkanna napana'ta' kamaleanna, tiumba tama te lili'na gandang boro, nanai bendan panikuan tongkonan Kali'ba. Torro to bendan to linggi' pa'paluku-lukuan untaranak dandanan sangka' ullolloan dandan palelean sola sangayo kalamba'na barrung barana'na. Tiumba pantarisan makaraengna. Pantaranakna siane tandirerung diong mai kabotoan kulla' lembang ma'dika matasak. To dilando lalanni, dilangka pa'taunanni. Tonna diindo' basse kasalle, tonna diambe' panda dipamaro'son. Siayo kalamba sibarrung barana'. Pantaranakna padang tuo balo' kalebu' batu lapparan. To umpoulu mala'bi' salu kanan, umpoingko' bulaan salu barang-barang, sangapaliliranna padang di Kurra. Siayo kalamba sibarrung barana'. Pantaranakna tondok tuo balo' padang narinding doke datu muane allo angina, daenan nasalli' tinaran to dipotau bunga', kulla' mangka tapelendu', sia lotong tara tungkasanganna tiumba padang ri Bori. Mengkara'pa batu rupanna, pantarisan makaraengna, pantaranakna padang dipokalambunan kulla'na padang di Jawa, dipokatampuranna masiang tondok to Batavia, tiumba padang di Cirebon, lili'na tondok di Parahyangan. Mengkara'pa batu rupanna, tasik pantarisan makaraengna, pantaranakna randan langi', panglolloanna lelean uran, tiumba padang ri Papua, digente' mutiara hitam dari timur. Tongkon pantarisan makaraengna siane tandiri lambun diong mai padang ri Pattapparan. To dilando lalanni dilangka pa'taunanni tonna diindo' basse kasalle tonna diambe' panda dipamaro'son. Siayo kalamba sibarrung barana'. Rara makamban panglolloanna sawe ri gading pa'tendengna Batara Guru diong mai padang ri Palopo. Langngan siayo kalamba sibarrung barana'. Pa'tendengna basse sangtempe'. Ke disaile sulei ke ditiro tuara'i tonna dikataannimo mana' turiangna banua Puang. Angga sia pata'ba ma'lalan dipantilang, sibagi pongke kumorrok, sipanglola lamba pangkarapi. Balo'na tedong ma'bulu aluk, karambau sampa' palesunna. Ditoean tangkian suru', ditetangan lindo sara'ka. Ke denni to nasarak sa'pe to tumampa rara'na dao mai te kuli'na padang, dao mai te tikkalebona lipu sanda kasalle. Siayo kalamba komi lendu' tama te rante kalua'. Silo' lebarana komi tiladung tama te tandung kalonaran. Te mai sangserekanta, tu umpentionganni aluk nakatottongi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nalili' aluk kasallangan. Sebelum Bapak Ibu memijakkan kaki di pelataran duka pada siang hari ini, yang dalam bahasa Toraja disebut rante kalua', tandung kalonaran. Segenap rumpun keluarga mengaminkan bahwa sebelum Bapak Ibu memijakkan kaki di pelataran duka ini, jauh di lubuk hati yang paling dalam terukir ungkapan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Akhirnya, rumpun keluarga, anak, cucu, dan cicit Ibu almarhumah Yohana Teto Bara Tau mengucapkan terima kasih yang setulus-tulusnya. Akhirul kalam. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini nih kok. Eh, Jimmy. Halo, saya Jimmy. Jim, duduk ke sini lah, dorong lah. Yang boleh aku lah.